Jotono pal baksa khai khorang tisao. Long live! TISF long live! TISF ni hojelai! TISF long live! Bubagra long live! Bubagra long! TISF ni hojelai! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! 50 sanoni bodol ma khainai. Khainai, khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice. Justice, justice. All our press media friends for covering us. As you all know, today on behalf of Tripura Indigenous Student Federations, we have organized a peaceful rally, mass deputations, to oppose the government recent decisions that they have taken to demolish the Pushpabanta Palace and construct a five-star hotel. See, we would like to tell to the government, we are not against any development. We understand and genuinely know that the development process is also important for the progress of any other state. But the development should not take place at the cost of erasing our own historical monuments. There are various other process to promote our tourism sector, but it should not erase our historical monuments. That is the reason we have come here to organize a peaceful rally. The decision which taken by the government to construct a five-star hotel in the Pushpabanta Palace deeply hurts the sentiment of our people, deeply hurts the sentiment of our communities, which I think government should reconsider. We appeal to government to reconsider and stop if anything initiation they are taking it to build a five-star hotel. That is the reason we have organized today. Chini 29 November, TISF ni bisingtwi, TISF ni uajima bai kaisa kotor protest rally khaijakha. Chini Astabal ground ni simi chengwi chwng tabuk paithago, yango je chini tourism department officers rok sokphaiwi memorandum submit khlaikha tourism department directors ni thani. Tei chwng obono bono koikha je dakti dakti khe jodi government obo hai initiative nakha khe borok reconsider khaina wngthung, stop khlainani wngthung, tei obono withdraw khlai nanani wngthung. Tamo hinkhe chwng saimano Pushpabanta Palace sudu building simi ya, omo khe chini bwkha bai connection gwnang hai se. O je monuments, abo 1917 o chini late Maharaja Birendra Kishore Manikya swnammani kaisa laibuma, kaisa gorbo khlaijaknai chini itihas hai se. Obo hai itihas no je swbaijak tongmani, chwng TISF rok kunu mote khai phano mani manya, tai agami dino jodi chwng tabuk internal source tei haino hai khobor mankha je cabinet minister chini Honorable Shri Susanto bo tini press meet khlaikha hinwi je obo already decision najakha hotel khlai sinai hinwi. Jodi abo hai wngwi tongkha hwnkhe next day ni simi street o joto mokhlao nokhorwi jani jani lamao nokhorwi pura sara Tripura ni Tiprasa rok ekta hojolai hai khe bachawi hainai sai. Aboni dayi sabo wngnai Government of Tripura no wngnai. Tamni hwnkhe chwng multiple time borokno reconsider khaidi, withdraw khaidi, hwnmani sawi samani sotteo bo borok jodi omono khlai kha hwnkhe bwskangni salo Tiprasarok chuk tongla, itihasno chini mokol bwskango laibumarokno chwng swbaijakmani nukha, sokomorjakmani nukha, chwng obono tai nasigwi tongmaliya, chini start wngsinai, movement start wngsinai, jotono sorgo nokhor sinai, chwng nangkha hwnkhe chaya hwnwi phano tongnai hai se. Tobo oboni justice chwng mana nango. Tini aro hai sabo malaikha director bai. Oro phai director to bo Delhi o thangjak chwng khwnakha. Aboni pore chwng bini je office bearer bongni thani yapharwi kwlang thangkha, borok receive khaikha, tei borokno obono sakha je director phaimani pore norok obono sadi je chini o monument rokno jate five star hotel o convert khlainani ta wngthung, business aswkno khainani tei revenue generate khainani tei Tripura o kwbangma part tongo. A jaga rogo thangwi borok khlaidi five star hotel, tangwi chini Pushpabanta Palace o borok khlainai. Hajing sama hai chini honorable MLA, na jodi Taj Mahal no hotel swnam rwkha hwnkhe India ni sentiment tamo wngnai? Khwna jodi nini Qutub Minar no hotel swnamwi rwkhe sentiment tamo wngnai? Aboni bagwi chwng sao, government jodi obo hai decision na sugwi sibkha hwnkhe, they should reconsider, they should withdraw. Jehetu cabinet minister Sushant Chaudhary briefing khaikha, abo hai step najak tongo hwnwi. Nwng khwna khe bo hai choba rwgwi khna na. Khwnani simi joto chini organization rok bai chwng achugwi, chini higher authority rok bai achugwi, I think je tabuk wng tongmani, oboni se teibo brihotom babe chwng andolon khlainai, chwng obono siring tongmanya. Mokol bwskango kuno dino chini itihasno chwng bilup khaiwi swkamawi sibmani, abo chwng kuno dino naimanglak. Hai se.